Amahoro ku bakunzi ba Sky Media, turabaramukije mwese aho muherereye. Twizere ko mumeze neza, twebwe tumeze neza, turashima Imana. Kuri mikoro muri kumwe na Darlene Mushasha kuri Sky Media. Uyu munsi rero twabazaniye umutumire abica bigacika Umuyinga, DJ bumenyereye mwese Muyinga. Uwo nawe ntawe ni DJ Big. Twongera tubasaba mugire subscribe, like, comment, share. Umutumire wacu rero, reka tumuhe ikaze abibwire. Karibu. Murakoze kumpa ikaze. Banyita DJ B, ndi umu artiste mu rwego rwa DJ. Ego, nkaba ndabikorera hano i Muyinga, ubuzi bwanjye bwa misi yose. Urakoze. Muri aho nyene tubwiye DJing ku batavyumva, ku batabitahura, DJing isigura iki? DJing ni akajambo kiyongeye kuri DJ, bisigura kuvangavanga imiziki kugira abantu batambe. Umwuga wawe wo kudija wawutanguye ryari? Nawutanguye kera cyane, nari nkiri muto, hari mu myaka y'2010, gushika none munsi niko kazi kanje. Wararyamye urabirota uca wumva woja kudija, canke vyatanguye gute? Oya, ikintu ca mbere uranza ugakunda ikintu, hama ugakoze kiya kintu nokijamwo. Narakunda gusohoka nkaryoherwa numvise ukuntu aba DJ bariko baravangavanga imiziki, nkaryoherwa nkavuga: "Je birya bintu kweri nanje ndabikunze." Niho guca mfata umwanzuro ndavuga nti: "Je kirya kintu reka ndakige ko, hama nanje nzobe umwe muri abo." Okay. Warafashe umwanya wo kuvyiga, uraja mw'ishure bavyiga, canke nyene vyakujemwo nk'uko uza uragenda ahandi bavuza ubimenya nkuko, canke waragiye mw'ishure ryo kuvyiga? Hano mu Burundi sinovuga ngo hari ishure ryigisha DJing, ahubwo gusa hariho bamwe usanga babizobereyemwo, uramwitura akagufata ukuboko, ukamubaza ati: "Kano kantu kugenda gute?" Hariho rero abamfashije, baranyereka ibi canke biriya. Okay, muri ico gihe nyene abantu bagufasha, urabirihira? Bariko baragufasha warabirihira, canke bagufasha kubera muri abagenzi, kubera ikibindi, byagenda gute? Ubwa mbere nta n'igihumbi nigeze ndabaha, abantu babeshyeye, ahubwo ni wa mutima mwiza w'Abarundi wo gufashanya. Narababwiye jewe icyifuzo cyanjye, baranyumviriza gutyo baramfasha, nta n'igihumbi nigeze ndabaha. Kugira ubimenye ivyo bintu kudija, byagutwaye igihe kingana gute, umwanya ungana gute? Mvuze kugira ndabimenye, sinokwiyemera cyane ngo ndabizi cyane, ariko ndafise ko notion kuko hari abandi. Oya, urabizi, twebwe turakumva, twebwe tukumviriza, twe tukumenyera, turabizi. Kuco numvise no muri Sky Media hari abafana banje. Twebwe ku bintu tuzi, twe tuzi kubikora neza, kubera nta wundi hano yose mubo tuzi tuba agatafari Muyinga. Uracari uwa mbere, twebwe dufata ko ubizi. Kugira wowe ubimenye basi, byagusabye ko umwanya ungana gute? Murakoze cyane, ndishimye kwanza ko muba mumbwiye ko ndabizi, ntabyo nari nzi ko ndabizi. Urabizi. Gusa nari nzi ko Ukora ndagerageza. neza. Murakoze cyane. Byarantwaye igihe, nariga bimwe nkabimenya, ibindi bikanka, ariko sinaciye mpeba kubera cari ikintu nshaka nifuza. Ku ma YouTube hose nkaza ndumviriza ama non stop z'abandi, nkumva babigize gute. Hari igihe nashishura kandi bikananira, kumbure kubera ko ntafise matosi, urumva ivyuma, ariko njemesi aho ngeze biriko biraza. Ntiwigeze wumva ucika intege muri ico gihe bikunaniye, ukaza wumva uracitse intege, ukumva wobiheba? Ntiwigeze wumva wobiheba, ucitse intege, wumva bikunaniye, canke umuntu akaguca intege ukaza wumva wobiheba? Abanca intege novuga ntibari abantu bo mu miryango, bavuga ko ari ububandi kuvuza umuziki. Abandi nabo baguca intege ni babandi hamwe kuvuza ukumva towa we DJ fake we, wumva amajambo y'abantu. Mugabo kubera ko ubuze ikintu wifuza, arya amajambo urayashyira hamwe, ukayegeranya, ukayakoramo ikintu kizima. Byaca bituma ndara ntasinziriye, ndara ndiyumvira ubundi yabigize gute, ntikumbure kubera ko naka ari uwa mbere, kubera ko kumbure naka abikora abantu bose bakaryoherwa, reka nige kuri we. Bigatuma mba nicishije bugufi kugira ndamwegere anyereke ivyandusha. Okay, uravuze ngo warashobora kumva ngo naka yabikoze gute, uyu yabikoze gute, ngo nige kuri we. Ni uyuhe DJ basi aha mu Burundi wafatiye ko kumva arakuryohera, avuza neza, ukumva womwigira, ukumva wobikora nkabo? Mu Burundi hari aba DJ benshi bavuza neza. Hariho notamment uwo twokwita babu wacu, ariwe DJ D, benshi bazi ku izina rya Babari. Niwe novuga ko ariwe mu fondateur yampaye inspiration yotuma niga ikintu. Okay, iwanyu none babitangiye ubabwiye yuko ugiye gufata iriya mwuga wo kuba umu DJ, babitanguye gute? Byagenze gute? Babyakiriye gute? Nawe uravyumva nyene, mu muhira ico kibandi mu ma boîtes, mu ma soirées yabwo n'ububandi. Yego, bavyakiriye nabi, ariko mu nyuma Imana hari igihe ikora ivyayo, kubera ko mbura ukunda uba ufise impano, Imana ikagufasha ugatera imbere gutyo. Bamaze kubona ivyamwa uwo mugabo wanje uriko urazana, ubu ni sawa cane, baravyishimiye. Okay, bibane tubaza aho nyene, wowe amazina yawe wahawe n'abavyeyi bawe? Abavyeyi banyise Iranzi Isa Brian. Kubera ko niwe wacikamo kwita Kidumu? Nashatse akazina koroheye abantu bose kuvuga, kuba urumva nkivuga ngo DJ Iranzi, umenga nawe ndazi niho kuryohera. Naciye mpitamo kwitwa DJ Izina B. ryawe canke bari ntarikunze iryo zina ry'iwawe, ntarikunze? Nimba ari ikintu ca mbere kw'isi nkunda, umuvyeyi wa mbere niwe wa mbere, barya ba chéri bande barya accessoire. Ariko kubera ko wacikamo kwita izina ry'umuvyeyi wawe. Sinahinduye izina umuvyeyi yanyise, ahubwo nongeye Oya, k'izina bijanye n'akazi nkora. Bisa nuko warihinduye, kubera abantu bose bakuzi, wowe abakozi kw'iryo ayo mazina y'iwawe ya Iranzi ni mama wawe. Ubu abantu bakuzi canke kw'ishure nyene aho wize, niryo bazi iryo zina. Ubu abantu bakuzi, umuntu wese uje uvuga ngo Isa, ngo Iranzi, twese tukuzi kuri DJ B. Hari izina umuntu atora bivanye n'akazi akora. Nk'ubu ntashobora kuvuga ngo we shofe, none niko aba yitwa, ariko kubera ari umushoferi bamwita ngo we shofe, ngo we gafotozi, baba bavuze nka Migo none. Ariko urumva benshi bazi ngo ujya mu photographe, hari n'abatamuzi izina ariko bazi ko ari Gusa umu photographe. Barabuzi ko ari Mugabo abandi barazi ko ndi DJ. Gusa babazi ni umva. Yego, ndashaka akaba ari DJ. Nazo yitwa Iyo ni DJ. Sinavuga ni reka nshyireho ka B kavuye kuri Brian, kajya ka B ka mbere kugira byorohe, eh? Gutyo. Umva nakazina kajyanye n'umwuga wanjye, nak'ubuhanzi muri make, yego. DJ B, twarakumvise uvuga mu udija muri Primusic muri 2019. Ubu kubera iki none tutakumva uvuze ahandi hantu nkaho nyene hakomeye? Kirya gihe nagiriwe ibakwe, kubera si ibintu bironka bose. Nagiriwe ibakwe, turakorana twone nabo irya ya Primusic. Mu nyuma yaho ikintu novuga, narakoze iyindi événement novuga ati yabaye nziza cyane. Narakoze mu ruganda rw'Imuyinga nyine ngaho iwacu bakora inzoga witwa Crown Royal, umugwizatunga Nibizi Ismail Apollinaire. Nari muri marketing, twagenda tukagira marketing y'ibidandazwa gutyo, hama nkavangavanga imiziki, abantu bagatamba, abantu bakaryoherwa, tukagira vya dégustage gutyo gutyo, ibintu bikagenda bimeze neza gutyo, yego. Okay, aho nyene urumva twarumvise yuko wonyene uvuze wakoreye bose, wakoreye muri iyo publicité mwakora, iyo marketing mwakora, waramukoreye. Kandi hariho ihoteli n'umuhinzi iwacu hari hazi cyane nyene, waravuze, haraba ama karaoke, niwe twari tuzi ko uhavuze. Ariko ubu bivugwa yuko wirukanye, woba wirukanye wakoze iki? Byagenze? Narakoze yego, muri Rakaza narakoze, ni hoteli ni Rakaza Resort. Narakoze ikiringo c'amezi nk'atatu. Nyuma yaho hari bitagenze neza, urazi hagati y'umukoresha n'umukoresha hari ibintu usanga mudahurijeko gutyo, turasezerana, yego. Wakora ufite contrat canke byari bimeze gute? Contrat, mvuze contrat nuko harabaye ibintu vyanditse hamwe hagati, ivyo nta vyari bihari. Iyo utaba uri mu DJ, ni ikihe kintu ukikora? Ico nari kuba ntaco nzi, ahubwo gusa nshima ico ndi uno munsi, yego. DJ B arafite abavyeyi bose? Yego. DJ B ni y'Imuyinga? Oya, JB n'umunyabujumbura. Kubera iki none wowe wiyumviriye kuza gukora ibintu? Kubera ko wahisemo kuza gukora? Biroroshye cyane, mu Burundi dufite n'imyibutsa myinshi, akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Nagiye mu kugira ngo ndondeze hirya no hino, ndabe ni hehe vyokunda, nk'umuhungu, nk'umugabo, urazi umugabo aguma yiruka. Kubera iki none utakoze Gitega, Makamba? Ego, ubwo wabuze akazi katagurutse, kubera iki none utahagurukiye mu zindi ntara, wakunze? Bugiye Muyinga nuko mu benshi ngira batabizi, Muyinga ubuzima bwaho novuga ntiburoroshye, buroroshe mugabo mu gihe umaze kwitahura uti jewe hano ndi ndaharondera iki, nshaka kuba iki. Jewe nashitse Muyinga, ndakora umwuga wanje, akazi kanje uko bimeze, ndaraba ukuntu abantu banyakire, ndavuga nawe bano bantu sindabereka ko ndi umusitari cyane yabarenze, ahubwo reka menye kubana nabo, nige kubana nabo gutyo, usanga benshi twarabaye abagenzi cyane gutyo. DJ abantu gute mu buzima busanzwe n'abandi bantu babanye, babonana kenshi, bari hafi yiwe, abanye gute nawe? Bon, nta birenze cyane rwose, uretse ko je ndi wa muntu sinifuza kurenganya umuntu, kandi nanjye sinifuza uwundengerera ngo andenganye. Muri make novuga ati turi mu rugo, ni amahoro, ni mu rukundo. Kuri wowe, umuntu yakurengereye aba yakoze iki? Aba yagize ibiki umuntu yakurengereye? Umuntu yandengeye n'ujya muntu ashaka kuncinyiza, akabona ko ndi hasi y'ibirenge vyiwe, uwo birangora kumwihanganira. Okay, DJ B, akandi kabazo. DJ B, nk'ubu dufate DJ B, numva ukuntu kibazo, iki kibazo tugisimbe, tubaze ikindi. Ca ndakubaza usimba wowe uko urambaza ati abantu tubanye gute, we nawe ubiravye ku byo wumvise, kumbure wewe ngo warumvise ndabikora neza, wowe wiyumvira ko mbanye nabo gute? Wowe nkawe, je nawe ukumvira ati je noba mbanye nabo gute? Uko ubanye wewe, uko ubanye n'abandi. Uko Je nifatiye wumva. Uko numva, uko numva bimaze, noba mbese je sinakuzi nabi, numva ko abantu bose neza ukora akazi kiwawe, umuntu aguhaye akazi kiwawe ugakora akazi kiwawe nkuko wabivuze nyene. Nuko nuko. Uko ndakuzi wahunda. Ndakoze cyane neza. Hama DJ B arubatse? Oya, DJ B ntarubaka. Ategekanya kubaka ryari? Nta gahunda mfite. Kuko ndavuze ngo ni ryari, nuko noba namaze kuja muri izo process zo kugira ngo nubake, ariko ntabyo ndabona. Ariko niba utarubaka, urumva ko nanjye ntarubaka, araba tubihereremo. Nene DJ B, aho nyene twubatse, wowe kutarubaka, nturabyara ho? Ndafise umukobwa akuze mwiza cyane wewe. Mwiza cyane. Cyane rwose. We cameraman, urabyumva ko DJ B afite umukobwa, bisaba Mugabo- kwegera muganire. Mugabo ibyo bivire by'iyi cameraman bibona abakobwa benshi, kizoba kinshikira umwana. Je cameraman We ari nawe imbere yose n'aba DJ hasi. Ntimworoshe, n'aba DJ ntimworoshe. Ariko turabazi. jewe urivuguruje, wambwiye ko unzi neza, ko mbaye neza n'abantu, ariko polisi ntiyoroshe gute kweli? N'abantu. Cameraman, ibyo ni amahoro. Gusa ngo nta Nta kabura. Nta ibe inkirisu ku Mwana ngo ntambwe ibinkirisu. Ntambwe ibinkirisu. Ngira Imana nawe sinoba inkirisu, kandi umuyisilamu. Yego. N'ubisilamu n'umukirisitu. Ah, basa icuma umushehe. Ah, muri make baravuga ati nta vyera ngo de. N'ubundi. Vyo mugabo sindi muri sinovuga ndi muri uwo mugwi canke muri urwo rungano rumwe. Oya, je nkunze ndakunda, mpevye naho mba mpevye. Urakoze. DJ B ari mu rukundo bameze gute? Co vyumva habura gato tukine Titanic, namba mbiri kweri, nayo ubundi hoho kweri mba ndabirimwo pe. Abakobwa murabyumva, bavuga mukunda keya. Ah, nawe uca ugerageza umpime rwose, utange inkuru y'ukuri. Sinkunda keya. Ukuntu ukunda abasoda ingumu. Nkunda abasoda. Kubera umpaye keya cyane, uca usanga byabaye ibindi bindi. Mba barengeye cyangwa. Wowe ufite umutima w'icuma kweri, ndavyumva. Je ndi icuma. Ah. Umuhungu wese azoza kunyitega azoze yiyakiriye. Abantu mukorana muri Sky Media bategura Oya, umutima. Barandi nabo bariyakiriye. Abo DJ kubaza iyi ngeso wowe uyizi, kuvuga ati iyi ngeso ni nziza, umwana wanjye ndashaka ko azoba ati nawe azontore ko iyi ngeso, agire iyi ngeso iwanje, wowe uyizi kuvuga ko ari nziza, n'umwana wawe ushobora kuvuga ati ndashaka azomere. Je ndafise ingeso izo zibiri zananiye guheba. Yego, ingeso ya mbere, je ndakunda gusenga. Sindi umweranda, ariko ndakunda nsenga. Ingeso ya kabiri, ebana, jewe ikintu kitanguye neza sindakibikamo bya bindi ngo nigumize ngo nawe ngo azomenya ngo oya, ngena ndakubwiye nikomeze. Izo ngeso zibiri. Umwana wanje rero yamba nayo turi byo gusenga, n'ibyo bindi by'iyo yindi ngeso yawe usanga ari mbi cyane. Wowe umwana wawe, wewe ukuntu wewe umwana wawe murabana cyane? Oya, umwana wanje abana na mama wiwe. Okay, kuri wowe iyo aba muri kumwe n'umwana wawe, wumva ni umukobwa? Umukobwa. Wumva wowe kuri wowe wamurera gute? Kubera ubunye imbere y'abana bo b'abakobwa urazi ko bigoye cyane, gestion yabo urazi ko igoye. Wumva umwana wawe ari nkawe muri kumwe, ari umurezi, wumva wowe wamurera gute? Burya ngo umwana n'uwa nyina, niko babivuze Abarundi. Gusa araba n'uwase, umwana n'uwa nyina, na se, umwana si uwo nyina. Urazi ikintu bashatse kuvuga ngaho? Mama wiwe niwe wamwegereye cyane, arya rero n'umukobwa hari ibintu byinshi amenya je ntomenya nk'umukobwa. Oya, na se waramwegereye. Burya umubyeyi mwiza amenya byose navyo. Oya, hariho ahantu ugera we nk'umupapa, kubera azapfirika kwa guhangayika ntimugumane, ko hari ibintu utamenya, ariko kubera umumama wiwe, wewe ababibona byose. Hari n'ibyo byatombwira muga akabwira mama wiwe, biba byoroshye cyane. Urumva rero agenda mufise eba je numva amaguru mashya, noca nzana amahoro tukibanira, kubera sinobivamo ndumwe, yego. Awa rero DJ B, kugira turangize ikiganiro cacu, ijambo abakunzi bacu. Bakunzi bacu, ndabatumiriye kuza kugira subscribe kuri Skymed. Ibintu byaho ntiwohora uraraba, hari abakobwa beza, ibiganiro byaho nibyo vya mbere. Icya kabiri naco, ubwire mugenzi wawe uti genda ugireko comment kuri bya bintu tubonako, biba byiza mubibabwiye, ntubatinye, n'ibisanzwe ntubatinye. Nka Darlene nimba avuga nabi, mubwire ati kurya kuntu uvuga kweri imbere y'umugabo wawe uza urabipunguze. Amigo, nawe uti raba twa dufoto, reka uza uraducereza. Ego, kandi mubandaye mugira share kugira tubandanye dukundana muri rwa rukundo. Peace and love. Hama rero turangiza ikiganiro cyacu tubashimira ko mwabanye natwe, tubibutsa mubandanye kandi mugira subscribe, like, comment, share. Ciao ciao.